Oke mas bro, kita mancing di parit mas bro. No? Ya bisa ya kayak. Pun juga ada pola water. Ikan apa itu mas bro? Tarikannya. Udah punya pelampung kan? Lampungnya dibawa mas bro. Tiba-tiba ikannya nggak ada. Itu saya kan? Hah? Itu saya ya. Boleh? Apa? Nunggu apa? Kena wah. Yang kau ikut kejut sama dia kejut. Apa yang boleh nih? Ikan apa ini? Kok pelampungnya? Macam benar makanan macam lah. Nah, bawa lah. Kecil ini. Ah, aduh kecil. Ah, cari lagi. Ah, ikan apa ini? Alamak, habis umpan lagi. Oke mas bro, kita lanjut. Umpannya habis lagi mas bro. Hah? Oh mas. Ah kecil. Banyak ikan ini sih di tempat ini mas. Ikan apa? Serdeng, likeng. Nih. Up. Dia lagi kayaknya mas. Ya dia lagi mas. Ikan yang sama bro. Cuman ini lebih gede yang dari dari yang tadi itu nih. Ini kan lebih gede ya. Ikan ini semua dapatnya sini mas. Kita cari ikan gabus malah dia yang dapat. Nah, pelampungnya udah mulai dibawa lagi mas. Hah? Nah, udah dibawa lagi mas pelampungnya. Ikan yang sama kayaknya nih. Nah, dibawa lagi mas. Oke, telan. Nah, iya kan? Itu dia lagi mas. Aduh. Ini gede mas. Gede ini. Gede dari yang tadi nih mas. Nih.
Kalau tempat kita ini namanya Dikeng. Walaupun agak segini kita ngumpul banyak ya, ya lumayan ya kan. Kita berusaha mancing gabus ini, apa nanti dapat. Bangkok gabe. Nih mas, ya lagi mas. Ini beda mas, beda yang dari yang tadi. Ini beda nih, yang tadi kayak gini dia. Sini kok. Nah, sisiknya agak halus. Kalau yang ini kan agak bulat ikannya kan. Nah, beda mas. Hei, diam. Nah, ini warnanya agak kayak maser ya, kuning-kuning itu kan.